င်လယ်ပြင်ခရီးစဉ်တွေမှာအသက်အန္တရာယ်ကင်းရှင်းဖို့အတွက်မဖြစ်မနေစစ်ဆေးရမယ့် life saving appliances that equipment တွေကိုလစဉ်အလိုက်ဘလို့အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေစစ်ဆေးရမလဲဆိုတာစိတ်ဝင်စားစရာအသေးစိတ်အချက်လက်တွေနဲ့အတူဒီဗီဒီယိုလေးထဲမှာဖော်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။သင်္ဘောပေါ်ကအသက်ကယ်ဘောကွင်း Lifebuoy အသက်ကယ်အင်ဂျီ Lifejacket မီးကြည့်မီးပန်း distress flares နဲ့တခြားသောအသက်ကယ်ကိရိယာတွေကိုစနစ်တကျနဲ့အချိန်မှန်စစ်ဆေးခြင်းကဘေးအန္တရာယ်ကြုံတွေ့ရချိန်မှာအသက်ပေါင်းများစွာကိုဘယ်လိုကယ်တင်နိုင်မလဲဆိုတာကိုလက်တွေ့ကျကျရှင်းလင်းပြသပေးသွားမယ့်ဗီဒီယိုလေးဖြစ်လို့လက်လွတ်မခံဘဲကြည့်ရှုဖို့ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ် Imagine for a second that your ship is basically an isolated island in the middle of a vast, completely unforgiving ocean. Out there, well, if something goes wrong, you obviously can't just call up a repairman or wait around for an ambulance. Having perfectly maintained equipment isn't just some nice-to-have asset. It is literally your absolute only lifeline. Welcome to this explainer on life-saving appliances, or LSA, inspection intervals. I'm really thrilled to walk you through this today because honestly, understanding this material is a literal matter of life and death. We're going to look at the incredibly strict compliance checklist required for all vessels, and we're going to see how it forms this really perfect, life-saving rhythm of survival. So, we're taking this dense compliance checklist and breaking it down into a strict heartbeat of time intervals. The weekly pulse, the monthly deep dive, the quarterly checks, and finally, the 6-month review. Okay, let's dive right into section 1, the weekly pulse, focusing on lifeboats and rescue boats. These are your fast-paced, high-frequency checks. We're talking 14 critical points that must be checked every single week. I mean, just think about that frequency for a moment. Every 7 days, without fail, the crew has to go hands-on with this equipment. These 14 points, they form the rapid, frequent pulse of the ship's survival heartbeat. And you might be wondering, why so often? Well, because in an emergency, any hesitation or equipment failure is fatal. These weekly checks ensure absolute, uncompromising readiness at a moment's notice. So let's break down the first half of this weekly checklist into a quick snapshot, focusing purely on the physical exterior and hull integrity of the boats. You're out there looking at the condition of the hull, both inside and out. You're checking that the bucketed grab lines and bilge keel rails on both sides are in solid shape. You absolutely need to ensure the reflective tapes on the hull are intact because, trust me, visibility in dark, stormy water is crucial. Even if you're out there doing this check in the freezing rain, you're inspecting the thwarts, the side benches, the crutch and rowlock holes, the gunwales. You're verifying that the seating positions are clearly marked and overall just checking the visual condition of the stowage. It's a rapid but incredibly thorough physical once-over. Let's move inside and see how this builds from the physical exterior directly into the heart of the boat, the mechanicals. Still, every single week, the crew has to verify the engine, foundation, and exhaust pipe are in good order. They test the propeller and shafting with the clutch. Is there sufficient fuel? Yep, that's checked weekly too. They inspect the rudder stock, rudder, tiller, and stern frame. And this is a big one. They verify the plug, complete with its packing and chain, has its position clearly indicated. The bilge pump and hose have to be in good working order. And finally, the condition of the onboard release mechanism must be verified. This weekly mechanical rundown ensures one simple thing. If you need to drop that boat into the water, it runs, it steers, and it absolutely doesn't sink. Moving on to section 2, the monthly deep dive, where we look at launching arrangements. So once a month, the operational rhythm shifts to a heavier, far more comprehensive set of inspections. For the launching arrangements, think of this as a top-to-bottom operational sequence. You literally start at the deck, checking the condition of the deck plating and exactly how the launching appliances are attached to it, making sure there's an absence of corrosion. Then you move to the gear, inspecting the condition of blocks, pad eyes, and loose fittings. Next,
You actually operate the winch, testing the brakes and the recovery system, whether that happens to be mechanical or pneumatic. You verify the limit switch is working. And here's where you see the depth of this monthly check. You have to confirm the compliance of the on-load release mechanism with specific LSA code requirements. You're basically ensuring the entire system that drops the boat into the sea is structurally sound and operationally flawless. Now, while we're on the topic of launching arrangements, I really want to highlight a specific metric here: 30 months. During your monthly checks, you have to track exactly when the falls, those heavy cables that actually lower the boat, were last serviced. The regulations state that a fall's end-to-end turn has to happen once every 30 months as a minimum. This is essentially rotating the cable to distribute wear and tear. Compare that to the requirement for a complete total replacement of the falls, which is a maximum of every 5 years. Tracking these long-term maintenance cycles is a super critical part of the monthly paperwork deep dive. I know, more paperwork, but guys, this is the paperwork that keeps those cables from snapping when the entire crew's weight is hanging on them. Still on our monthly rhythm, we turn our attention to the life rafts and their stowage arrangements. This is a swift but incredibly vital check. You have to ensure that both the inflatable life rafts and their hydrostatic release gear are being serviced at intervals not exceeding 12 months. Physically, you must verify the float-free arrangement, meaning there is an absolute absence of obstructions or unapproved fastenings holding that raft down. Finally, you verify the proper fitting of the weak link. Simply put, if the ship goes down, that raft needs to deploy automatically and float free. Obstructing it completely defeats its entire purpose. Now, what's really interesting about this next part is how the monthly Lifebuoy inventory perfectly scales to the exact length of the vessel. During the monthly general inspection of Lifebuoys, you aren't just doing a head count. You're ensuring you have the exact right number based on this scaling rule. So a smaller ship under 100 meters, that requires 8 Lifebuoys. But a massive vessel over 200 meters, that requires 14. And every single one of these buoys must be marked with the name and port of registry of the vessel and feature those retroreflective tapes. Out of that total number of Lifebuoys, the monthly check requires you to verify some very specific configurations. At least one Lifebuoy on each side of the vessel has to be fitted with a buoyant line. And that line must be either 30 meters in length or twice the height at the stowage position above the water level, whichever is greater. Think about it. When someone is actually in the water, you need to be able to reach them, and this ensures you've got the proper distance covered. So the crucial point here is that not all life buoys are created equal. You have to specifically check the 2 buoys located on the bridge wings. These must have a mass of at least 4 kilograms. Now, why the specific weight? Well, because they are equipped with self-igniting lights and smoke signals, and they must be capable of being deployed by a quick release gear. That 4-kilogram weight ensures that when released, the buoy has enough physical mass to cleanly pull the mechanism and drop into the water quickly, activating the smoke and lights to mark a man overboard position instantly. You check the validity of these smoke signals and the operation of that release gear every single month. All right, Section 3, Quarterly Checks. Let's look at the lifeboat inventory. Every 3 months, we zoom out for a broader inspection. This quarterly check is heavily focused on the contents and equipment securely packed within the lifeboat itself. You start by reviewing the GOI or ARS safety equipment record and its annexes. Then you physically inspect the specific inventory items. You're checking the condition of the masts and the galvanized wire stays. You also need to verify the presence and condition of the sails. And not just any sails. We are talking highly visible orange-colored sails marked for identification. Everything inside that boat is meant to do 2 things: keep you alive and help you get found. The quarterly check just ensures it's all exactly where it should be. And finally, Section 4, the 6-month review, which is all about pyrotechnics.
While the earlier checks cover the boats and the heavy gear, this 6-month milestone is entirely dedicated to pyrotechnics. These are literally your visual voice when you're stranded. Every 6 months, you have to verify the exact quantities and the viability of these distress signals on board all vessels. You're required to have at least 12 parachute rocket signals available and at least 4 line-throwing devices. But just having them isn't enough. The 6-monthly review mandates that you check every single one to ensure it is strictly within its expiry date. Expired pyrotechnics are incredibly dangerous. I mean, they either won't fire when you desperately need them to, or they could misfire and actually cause a fire on board the survival craft. Not what you want. So we've walked through the weekly pulse, the monthly deep dive, the quarterly inventory, and that crucial 6-month pyrotechnic review. I know it's a ton of information and, frankly, a lot of endless repetition for a ship's crew, but I want to leave you with this final thought. When the alarm sounds, will your routine save your life? This exact separation and repetition of checks, this uncompromising heartbeat of maintenance, is the true anchor of maritime survival. It ensures that when the absolute worst happens, your equipment doesn't fail you. Thank you so much for joining me for this explainer. Keep learning, stay structured, and I'll catch you on the next one. ပင်လယ်ပြင်ရဲ့ဂျာနာနဲ့တပါဘော်ရီယာထဲမှာအသက်ရှင်တန်းဖို့ဆိုတာတကယ်တော့လွယ်ကူတဲ့ကိစ္စမဟုတ်ပါဘူး။ဒီလေးလာစရာလေးမှာတော့စာရေးပေါ်ကအချောက်ကကစီမစီကနေနေနီတင်ဘောသားတွေအတွက်တကယ်လက်တွေ့အသက်ကယ်တင်နိုင်တဲ့အရာတွေအဖြစ်ဘလို့ပြောင်းလဲထားတယ်ဆိုတော့ဘူးလေးလာကြည့်ကြပါမယ်။အထူးသဖြင့် life saving appliances LSA လို့ခေါ်တဲ့အသက်ကယ်ကိရိယာတွေရဲ့အလွန်စနစ်ကျပြီးတင်းကျပ်တဲ့စစ်ဆေးမှုအချင်းစရာတွေအကြောင်းကိုအသေးစိတ်ကြည့်သွားကြရအောင်။ပင်လယ်ပြင်မှာအသက်ရှင်တန်းနိုင်ရေးဆိုတာကတော့မှတိုက်ဆိုင်မှုတသက်လုံးဝမဟုတ်ဘူးနော်။ဒါဟာအပတ်စဉ်ပုံမှန်လုပ်ရတဲ့စစ်ဆေးမှုတွေကနေစသည်တနေ့တစ်ချိန်အကြီးစား plan လဲစစ်ဆေးမှုတွေအထိအစစ်စင်တက်သွားတဲ့အင်္ဂတန်တိတသေးချတဲ့အချင်းစရာတစ်ခုရဲ့ရလဒ်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ကိလီယာတိုင်းအချိန်မီအသင်ဖြစ်နေဖို့ဒီလိုတင်းကျပ်တဲ့စစ်ဆေးမှုတွေကမရှိမဖြစ်လိုအပ်တာပေါ့။ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ကျွန်တော်ဆွေးနွေးသွားမယ့်အဓိကအဆင့်တွေကိုတွေ့ရပါမယ်။၁အပတ်စဉ်စစ်ဆေးမှု2လစဉ်စစ်ဆေးမှု3လတစ်ကြိမ်ပစ္စည်းဆိုင်4 6လတစ်ကြိမ်မိကြီးမိရှူများနဲ့5 12လတစ်ကြိမ်နှစ်စဉ်ပြန်လည်စစ်ဆေးမှုတွေဆိုပြီးအဆင့်ဆင့်သွားကြမှာပါ Okay အပိုင်းတဲ့အနေနဲ့အခြေခံအခြေဖုံးဖြစ်နေအပတ်စဉ်စစ်ဆေးမှုကနေဆက်လိုက်အောင် အပတ်စဉ်စစ်ဆေးမှုတွေမှာအထက်ကယ်လေတဲ့အပြင်ဘက်ကိုထိတ်ကြမ်းခိုင်မှုနဲ့ဘေးခင်းရေးကိုအထူးဦးစားပေးထားတာပါလေရဲ့အတွင်းရပြင်အခြေအနေဘေးမှာရှိတဲ့ကင်တွေဆေးရဂျိုဒန်တွေနဲ့အလင်းပြန်ထိတ်တွေကတ်ထားတဲ့အောက်ခြေဘေးတန်းတွေကိုတေချာဆေးရတာပါစဉ်းစားကြည့်ပါမောင်မိုက်တွေဖရိုဖရန်ဖင်နေတဲ့အရေးပေါ်အခြေမျိုးမှာရေခဲလိုအေးဆက်နေတဲ့လက်တွေကဒီဂျိုဒန်တွေနဲ့အလင်းပြန်တိတ်တွေကိုဝဲအရင်ဆုံးအားကိုးတကြီးရှာဖို့စုပ်ကန်ကြမှာဖြစ်လို့ပါပဲဒါပေမဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေတင်မကဘူးစက်ပိုင်းဆိုင်ရာကိုလည်းတီးချခွဲပြီးစစ်ဆေးရပါသေးတယ်အင်ဂျင်ပန်ကာခလတ်နဲ့လောင်းစာစီအလုံးလောရှိမရှိဆိုတာကိုပါစစ်ဆေးရတယ်လို့တစ်ချိန်တည်းမှာပင်ရေဆိုးဆက်တွေဘလက်တွေနဲ့လေပေါ်ပါရှိတဲ့ဖြူချစနစ်တွေအကုန်လုံးကောင်းကောင်းအလုံးလုံးရဲ့လားဆိုတာကိုပါတီးချစစ်ဆေးရပါတယ်ဒါဟာတကယ်ကိုအသေးစိတ်ကြခွဲခြားစစ်ဆေးတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုပေါ့ကဲအပိုင်းနဲ့လက်စဉ်စစ်ဆေးမှုများရေချစနစ်နဲ့ပေါ်ကွင်းတွေအကြောင်းဆက်သွားကြမယ်တလားတစ်ချိန်ကြတော့အသက်ကယ်လေးကိုကုန်းပတ်ပုံးကနေရေထဲချပြီးမဲ့ဆက်ရန်တရားတွေကိုအဓိကထားစစ်ဆေးလာပြီးကုန်းပတ်နဲ့ချိတ်ဆက်ထားတဲ့အစိပ်ပိုင်းတွေ winch နဲ့ brace စနစ်တွေအလုံးလုံးမလို့စစ်ရပါတယ်လေထဲမှာသွေးလုံးချိတ်ထားတဲ့အသက်ကယ်လေးကြီးဟာအတန်ချိတဲ့နေတဲ့ brake တစ်ခုချိုရွမ်းသွားတာနဲ့ပါမသုံးမဝင်တော့ဘူးလေဒါကြောင့်ရေးပေါ်မီလန်စနစ်တွေနဲ့ထင်းချော့ခလုတ်တွေပုံမှန်ဖြစ်နေဖို့လက်စင်စစ်ဆေးတာကတိတ်ကိုအသက်ဝင်လာပါတယ်ပေါ်ကွင်းနေနဲ့ပတ်သက်လာရင်စင်မောရဲ့အလျားပေါ်မူတည်ပြီးလက်နိုင်ရမယ့်တင်းကျပ်တဲ့တင်ချာနေကြအချိုးအစားတွေရှိပါတယ်ဒီမှာကြည့်ရင်တင်မောလျားပေါ်မူတည်ပြီးအသက်ကယ်ပေါ်ဝဲအနည်းဆုံး10ခုနဲ့14ခုအထိအတိအကျသတ်မှတ်ထားတာတွေ့ရမှာပါမီတာ100အောက်ဆို10ခုမီတာ200ကျော်ရင်14ခုစသဖြင့်ပေါ့အဲ့ဒီဘောကွင်းမှာတက်ဆင်ရမယ့်ရေပေါ်ပေါ်နိုင်တဲ့ကျိုးရဲ့အနည်းဆုံးရှည်က30မီတာဖြစ်ပါတယ်30မီတာဆိုတာစက်တက်တိုက်လောက်ရှိတဲ့ကြီးမားတဲ့ပမာဏနော်တကယ်လို့ဘောကွင်းထားတဲ့နေရာကရေပြင်နဲ့အမြင့်ဟာ30မီတာနဲ့ပိုများနေမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအမြင့်ရဲ့နှစ်ဆအရှည်ရှိတဲ့ဂျိုးကိုမဖြစ်မနေထုံပြရပါမယ်အမြင့်ကနေပြုတ်ကျနိုင်တဲ့အန်တဲ့အတွက်
တေးကြကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားတာပါဒါပြင်တင်ပေါ်မောင်းခန်းရဲ့ဘေးနှစ်ဖက်မှာချက်ချင်းဖြိုးချနိုင်တဲ့မိခိုအချက်ပြစနစ်ပါတဲ့ဘိုးကွင်းနှစ်ခုရှိရမယ်အဲ့ဒီမိခိုအချက်ပြပစ္စည်းကအနည်းဆုံး4ကီလိုဂရမ်ရှိရမယ်တဲ့ဘာလို့ဒီလောက်လေးနေရတယ်လဲဆိုတော့လေတိုင်းလုံးတင်းထန်တဲ့မုံတိုင်းတွေလေစင်နာမောင်းနေကြတဲ့ဘောတော့လွန်းပမတော့ပဲတီငင်နဲ့အချက်ပြနိုင်ဖို့တော့ပဲဖြစ်ပါတယ်အခုအပိုင်း3ကိုရောက်လာပြီဒါက3လတစ်ကြိမ်ပစ္စည်းဆိုင်တွေကိုစစ်ဆေးခြင်းပါ3လတစ်ကြိမ်တိုင်းမှာတော့အသက်ရှင်ထန်ရေးအတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့ရွက်တိုင်တွေတမဏိဂျိုးတွေနဲ့အဝေးကနေအလွဲတကူမြင်တွေ့နိုင်တဲ့လိမ္မော်ရောင်ရွက်ဖြည်တွေကိုတေချာစွာစစ်ဆေးအတည်ပြုရပါတယ်ဒီပစ္စည်းတွေကပင်လယ်ပြင်မှာအင်ဂျင်ပြတ်သွားခဲ့ရင်တောင်လေအားကိုသုံးပြီးရွေ့လျားနိုင်ဖို့နဲ့ကယ်ဆယ်ရေးဖွဲ့လေအလွဲတကူမြင်နိုင်ဖို့အထူးစီမံထားတာပါဆက်သွားလိုက်အောင်အပိုင်းလေးကတော့6လတစ်ကြိမ်ရေးပေါ်ချက်ပြမိကြီးတွေကိုစစ်ဆေးတာပိုင်းပါလီဒီပိုင်ဒုံးကြီးအချက်ပဲကရိယာအဲ့ဒီအရာ12ခုတင်ပေါ်ပေါ်မှာအသိရှိနေရတော့မယ်ဒီ6လတကျင်စစ်ဆေးမှုမှာအဲ့ဒီဒုံးကြီး12ခုစလုံးတတန်းကုံဆုံးရမကြော်လွန်သေးဘူးဆိုတာကိုတိတိကျကျစစ်ဆေးရတာပေါ့ဒုံးကြီးတွေအပြင်ကျိုးပစ်ကရိယာတိကျ၄ခုရှိမရှိကိုပါစစ်ဆေးရပါသေးတယ်ဒီကရိယာတွေဟာကြမ်းတမ်းနဲ့ရေလန်းနေကြမှာသမောတစီနဲ့တစီဒါမှမဟုတ်ကယ်ဆယ်ရေးလေးတွေစီကိုလီယွန်ခွဲပြီးကြိုးလန်းဖြစ်ဖို့တကယ်လက်တွေ့အသက်ကယ်စနစ်တစ်ခုပါရေးပေါ်ကယ်ဆယ်ရေးတွေမှာဒီလိုစနစ်တွေချိုရွေးမှုမရှိဖို့တိုက်ကိုအရေးကြီးပါလေနောက်ဆုံးအနေနဲ့အပိုင်း9ပါဒါကတော့အကျယ်ပြန့်ဆုံးဖြစ်တဲ့12လတစ်ကြိမ်အသေးစိတ်နှင့်စင်ပြန်တဲ့စစ်ဆေးခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအဆင့်ကအသက်ကယ်ဖောင်နေရေပေါ်မှာလွတ်လပ်စွာပေါ်လောပေါက်နိုင်ရဲ့အစီအစဉ်ကိုစစ်ဆေးရပါဒါဟာအင်ဂျင်နီယာပညာရရဲ့တကယ်အမခံဖန်တီးမှုပါတကယ်လို့တင်ပေါ်တစ်စီလုံးရေအောင်နှိမ့်မြုပ်သွားခဲ့ရင်တော့အထဲမှာပိတ်မိမနေပဲတတ်မှတ်ထားတဲ့ရေဖိအားရောက်တာနဲ့အလိုလျောက်ပွေ့ထက်သွားပြီးရေပေါ်ကိုတက်လာမယ်စနစ်လေးဖောင်ကိုချပေးမဲ့သူမရှိရင်တော့မမြင်ရတဲ့အသက်ကယ်အဖွဲ့လိုမျိုးအလိုလျောက်အလိုလုပ်ပေးတော့မှဖြစ်ပါတယ်လေဖြည့်အတက်ကယ်ဖောင်လေးကိုယ်တိုင်ရောခဏကပြည့်တဲ့ရေဖိအားနဲ့အလိုလျောက်ပွင့်တဲ့အထူးဂီယာတွေကိုပါ12လထက်မကျော်လွန်တဲ့ကာလတစ်ခုမှာဖျားဝက်အတင်းမပြူထားတဲ့နေရာတွေမှာမဖြစ်မနေပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုလုပ်ကိုလုပ်ရပါမယ်ဒါမှတာလိုအပ်တဲ့ချိန်မှာစနစ်ဒီအားလုံး100%အလုပ်လုပ်ဖို့အပြည့်အအာမခံနိုင်ပါလိမ့်စိတ်ဝင်စားစရာကရေလိုကာလာအသက်တာမှာကပဲရေရှည်ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုတွေကိုပါထဲသွင်းဆွဲချထားတာပါဥပမာလှေချတဲ့ဝါယာကြိုးကိုလာပေါင်း3ကျဲမှတစ်ချိန်အစုံတစ်ဖက်စီပြောင်းတက်ရမယ်အနည်းဆုံး9မိနစ်မှတစ်ချိန်ဆိုရင်တော့ဝါယာကြိုးအသစ်ကိုလုံးဝလင်းလည်ပြရမယ်ဒါနှစ်ရှည်လများပင်လေပြင်ခီးစင်တွေအတော်လေးခိုင်မာတဲ့ဂရိကဝတ်တစ်ခုပါပဲကဲတဘာဝတရားဟာကြိုတင်ခတ်မှတ်လို့မရနိုင်တော့အောင်ကြံတဲ့အခါဒီလိုမမောမပန်းအဆက်မပြတ်လှုပ်ဆောင်နေရတဲ့တင်းကျပ်လာတဲ့စစ်ဆေးမှုအချိန်စရာတွေကပဲကျွန်တော်တို့ကနောက်ဆုံးမျှော်လင့်ချက်အတက်ကကြိုးလီမြဖြစ်နေမလားဆိုတာတွေးစေရပါပဲဒီလေးလံစရာလေးကနေတစ်ဆင့်6ကတ်ကစီးမင်စီကန်တွေကလက်တွေ့ပင်လေပင်မှာအသက်အန္တရာယ်ကင်းရှင်းရေးအတွက်အခိုင်အမာဆုံးတော့အာမခံချက်အဖြစ်ဘယ်လိုအသက်ဝင်နေလဲဆိုတာကိုအားလုံးသဘောကျမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်